Ai, aki nilikwambia bea kwa round. Acha nitakupigia simu baadaye. Sawa. Mama, nikirario neki. Muyandite bango nyomen. Uyandika kurusuma. Inchen smart kono. Mchembiane kakina nari kakina hatari na sukire bidingiro na hatari rekaki. Nomi tata mei. Na sire na mama meri chiko chikorobe chichire. Nakombe Ngabona ko tebi nondiko. ono busini meto nominyete tauni. Ntebi ngikwandikira umanyete riri na kwa misbehavete. Obosani nkakona sheka. Mbona no inyo? Lakini ono umetina yo muntu wekora mkonye. Ngokonye. Senyo. Kali bapo kesari. Ya Ano igapo mbona kwa manyere ninchenko chako kokonye. Ibongote mete gakita ko tokonyera igo nende utigo ngwanda bega tigangote biti kyagera na cha ukuri singencho saizi nayo moiri bekambwate Mbona igakwa manyere. Ntebi. mete tata kwete Agaku. onenda uskori ko onde kore Ndia kwete. tata kwete Tanzania akanyora chari Finally. Moro muka koyo kiondo ga kio. igo kono kuya na bagwate takwe Nche kwanza ne ng'ombe ngo chikunyanya bona igandangi gike nyito sharita. nonyenyera arari akingo kumyo ona igo nabo konya moke wanyereti tata ku mochenge motire riboye bono Mayete kuna ukiondo yuko senanko ya nancha ndete agantesa aganseri koru kenyo aganseri koru minto minararia mino nero nobate mino muntu muna nobate mino Wane nyombe nyamenyete. ari tata minto kai Nyomenda tigango tebe. ndabinyu Igari nseito. Tato minto. Tu amenyete Nairobi tigango tebe. Kabaiga tataga. Tokenda Nairobi nchina mama. ndra ko ngaina Tiliko kongaina otigan kongo tebe. na kiri Tokenda Nairobi nchina mama. Wana kero tu achite Nairobi okiondo agatigara. Akabaki na mali yetu yote. No igwete. Wono. Na waya renge mali yenu mali yetu kile gento gari opore mugori bwansi. menyete Nairobi na mama mino Manyete gento menda tutagetingwe okiona kaira ubori muboino ekibo Ntebi bwana. egente ko okwanyeresire nkomekere sense no igwete Guatemala ngekomeka sore Joaneri chara. sawa lakini gari yani no ndiko brora no kini mete bandu gari minto no nyakwe gari erabe teko bano mino Mora kirango tebi nyomenda. akiri Wono okiondo agachaka ira mali ito umugondo olio gatigara. Niwede. Birina arwalete ngacha kusi. Ngacha komenya kaiga. Na bwate kansa. Ngacha komenya kaiga. Okiondo agankana aganseri pia agantebinchi. Agantebinchi nerira akandoka malieta aganseri koroga. Mbuya. kansa yetu kibose ya mauga Nyomenda tika konya. kansa ngo bweneri ngigwete ngozi kiore kile no bururu Kwa habari cha. ya tina baichara kaki ekipwa kwango sire na kieke no buri no bueno njeni mete buri mbori bueno etaito didi No bwate. nimbwate taito didi na inde gari minto na indo ndeta yonkwa na inde nawe kenyoro ncho kuri yonkonyi singencho nayo mwiri weka mbwate singencho abantu bari bekenyoro mbari bayi usina barogi nabo barogire tata ga kwerere Kemaena abuna baro gitigango tebe ni kobwate title deed. Kora igagendo rete title deed yo kyagera igari nseito. Omugondo no igari minto ile shamba ni yetu gendo rete title deed yo ngotebi nyomenda twake deal naye togende Nairobi oro chepna me tobo gimobuya. Bona no take to ngare na ngare ti. ente lakini iga maina pi lirita to mina kwete bore mono boy Obore mupino obo. amen Konyore title deed yo ni aron ko ligingende ni mama. imetasi bono onye kingo kweta itodid nicho to menya na siga sia korabe alafu na nchi na smart ni na ndo ongare na ncho munwe Na wego chakobai ko kilango te. Nenda urete title deed yo. Opange chianga chiago. Togende toruri savima togende town omenye obugima bunamenyete no igwete. timbwa tipagi Otiga kobeka chianga bunechi. ose changa na chichi Wosi meke chincharechi. Ngokaro munu
obebune Sawa. korosie tutyo Sawa. tikakwego tinyomene bono akibono aino mwana omoke narosie natarira atambisa nende mbia sana nagoke nagokire sana nakonyorie abo kondikire namba ya ulisakara ya Bono- tiniko kurikira namba kora iga kwanza tikankwe lift togende toye title deed ikuruma atari mungu ndineka alafu mjengo ikarasa muto nimanyete nobwata obote bono twende bono alafu mwakire simu yache tari ngwendo ya okay ose bono endo murangi aina kiroche oraenda kumurangi ritogote bana ochikomorosi mama bono kyosari kitenyomene ya abuse busengo kwana ngora tayo iguru sa tikamwakire simu yache sawa bono